Nos sa cu tin hopi issues cu kamers, pa bo haya kamers na Hulanda y diferente otro issues mas. Y asina nos a prepara un proyecto bunita cu expertonan, tanto Aruba Huis lo bay tey, Directie Onderwijs lo bay tey, Realign cu un compania cu ta duna informacion lo bay tey, Fundacion Plan di Bida pa parti financiero tambe lo bay tey. Y asina hunto lo duna diferente informacion a traves di un presentacion oficial e plataforma na Hulanda unda tur bo por inscribi y asina tambe cristalisa e idea pa por yega na un kamer of studentenkamer hopi tempran ya caba prome cu biaha. Nos a invita mucha di vijfde HAVO, pero tambe vierde HAVO, nos a anticipa esey, mescos di zesde VWO, pero tambe vijfde VWO. Y nos lo bay demas colegionan rond Aruba, pa asina diaranson awor, 6:30 pa 8 or, nos lo bay tin un bunita actividad den Gloria Theater di informacion pa tur e alumnonan cu scoge pa bay studia otro aña na Hulanda. Na Colegio Arubano nos tin casi 650 alumno cu por a bin y awe mainta nos lokaal ta basta yen y tin hopi interes pa diaranson. Dus informacion ta hopi bon. Na maart e minister a hasi e anochi di informacion un biaha caba. Y ora e echt hopi bon pa nos muchanan. Y mi ta hopi contento cu e minister ta ripiti atrobe y na oktober.